Video gán hámaka dusara báindor hañsé hámaka video gán share goríba. Aziyar video de Arkanor video hás gorí yíanolla bóli zeddúr niki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báindor ma boinaindor hañsé hámaka video gán share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain ma boinain? Ze zeddúrot asó eddúrot sóhi salamot asó bóli acá gorír. Aziya onorálla arekkán video ainní. Hás gorí video gán cúruttu foijjonto, last foijjonto hámaka video gán saiba. Saibar fúañti video gán dusara báindor hañsé share goríba. Ar video gánor mazé hodún añára de tuáñr héndilla ma boinainde ki hoódde yían, ar uggúa boine sissún dedde, hondilla cúndor gorí hoói dedde yían, aññí edde onorá ekká gorí zínduri fúni sai mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Ahmad Ismaili. Añár báiyainde onorálla hodún Saudi Arabottu thiañ diye, tuáñra ín buzí faiyó né? Mastor Anuar bái, one hodún edde thiañ diye de ín di de soya, soya ín so. Ó Rohingya báiyain, ó ma adoijja Rohingya baf báiyain ma boinain. Ar video gán saiyó to ma báiyain. Ar video mazé ki hoiyé de yíano fúinno. Hás gorí ziín niki kemera muúntu ze hodún niki ma boinain aiccé. Iín óilde Arkanor zobinor Butidong cóorot Mog bagi eye fara ókkol zali di féille, gór-duar fura di féille, sái banai féille. Oinno farar mazé sára loilde hodún ma boinain. Añár hañsé ekkán video foóñsail, tóile añára kessú Rohingya baf báiyaindóttu Allar wassé modot sail, añára bicí dukkót hostor mazé bóli hoiyóre ekkán video fathail, tóile video yían aññí onorár hañsé foóñsai dilam. Kintu tinnúa bái, yar ageyó endilla zaga ba zaga ocimani sótka goijjé de uggúa modotgar báiyain. Onorár muúntu nam hoiyó de fúinno, tuáñi aró mottó hoói dir. Zibár niki Muhammod, zibár nam niki Ahammod, zibár nam niki Ismail, itará óilde family group. Itará Arkanor zobinor edde cottor. Táke de Saudi Arabot. Saudi Arabor mazé video yían faiba de. Ziín niki ma boinain iínoré átor mazé thiañ diyé de yían onorá deikkón né? Zeén niki modot maiggé, modot ín hotó cúndor gorí foóñsaiyé só. Mogor modot foóñsaiyé de har átot di? Arkanor zobinor mazé morotfuaindór átor mazé, endilla morotfuaindór átot modot foóñsaiyóre dedde ói tákile, morotfuaindór abas yían loi modot ín diyé de héndilla Mog terrorist Mog bagiye abas loi adde Rohingya hodún ziín niki Mog bagir tabbe asé, iíne dóriyóre endilla zulúm goijjé de yían age lof faiyé de yíanolla bóli ekku sissún añára Rohingya boin uggúar átot di. Añára uggúa Rohingya boine hotó cúndor gorí diyé só. Añár bái Muhammod Ahammod Ismaili, ítara family group, ítara cottor, ítara onorálla Saudi Arabottu kessú thiañ diyé de onorá thiañ buzí faiyó né, eén hoiyé de yían onorá fúinno né? Lekin maiyafuain diká diyé, maiyafuaindór abas hoó de íba, zeéte maiyafua híba nosiníbolla bóli hoiyóre, maiyafuaindór bóle zulúm nuaibólla bóli hoiyóre, maiyafuaindór tái ki modottún foóñsaiyé de. Te hás gorí aññí onorá uán hoibólla saidde. Arkanor zobinor mazé ehón ehón ódde endilla ocáhayi ma boinain, ziínottún niki egana uccí biricót nái, ziínottún niki nizor hócomó nái, ziínottún niki uggúa nojuwan dhoóñr hoiccá fuain nái, eén hoilé itará hondilla ocáhayit, hondilla dukkót, hondilla gorí soledde yían onorá nize nize báfile lof faiba. E héndilla ma boinaindóre modot ín foóñsai diya. Onoráttu yó zodi héndilla ma boinaindóre zodi onoráttu zodi muúntu modot dito mone hoódde ói tákile, onorá modot ínoré endilla video saáte aníyore zodi onoráttu sóiyi saito mone hoódde ói tákile, modot zodi hámaka héndilla ma boinaindór sukór faní zodi onoráttu fusí loito mone hoódde ói tákile, Arkanor zominor bútore, tóile ze uggúa niki screen or nombor dekó, nombor ibár loi zodi onorá zugazug óiye de ói tákile, onorá sissún sóiyi modin foóñsibo, sóiyi modin sissún foóñsi baade yó, onorá sissún ze ma boinaindóre diyó, e ma boinaindór átot foóñsce ki no foóñsce, ódode onorár muúntu endilla video ókkol aní diyum, onorá faródde ói tákile, Arkanor zobinor mazé ziín niki ma boinain ocáhayi, ziínottún niki hócom nái, itará kessú onorá modot goríba buli acá gorí. Ze maiyafuattú niki nizor hócom nái de ói tákile, e maiyafuaye buzíbo de hondilla tokolif. Ar morotfuaindór bútore ze morotfuattú niki bibi zodi duniyattú fúrai giyé de ói tákile, fuain hodún zodi eggúare diyóre, endilla morotfua híbaye bibi no tákile hondilla hoctho de yían Mogor ítara buzíbo. Lekin zattú bibi asé, zattú hócom asé, tará aijjó buzí no faribá. Hítalla mar báiyain, onorá faille ze zeddúr faro heddúr Arkanor zobinor mazé maa boinaindóre onorá modot goríba buli añí acá gorír. Hás gorí añí arekkán hotá hoóidde, zeggúa niki onorár muúntu nam hoiyí, modot goijjé de báiyain, ítarar maa baf egana goiccé. Duniyaittú fúrai giyé de adde, duniyait asé de ínolla, fottí ek ekzone bídiyo yían faiba de, Allar hañsé fañs ottó nomásor mazé hámaka hítarallá dua goríba. Yían añí onoráre rikuwec gorí. Muúntu héndilla maa boinain, baf báiyain, maa boinaindóre yá ki modot goijjé, héndilla aró héndilla gorib gonda maa boinaindóre modot gorí fare fán, gorib gonda maa boinaindór sukór faní fúñsi loibolla buli, ítara amodoni borkot óibolla buli, modotgar báiyain ziín niki muúntu nam hoiyí, ítarallá onorá dua goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.